Oke, kembali lagi bersama gue ya Putraa Motovlog. Barusan gue selesai escorting ambulans Sumringah yang tujuan ke Tasik, pasien pulang, pasien fraktur ya. Ini ada pasien fraktur lagi dari Purwakarta, tujuan ke Siaga Medika Banyumas. Jadi sekalian balik gua ya ini ya, sekalian balik, sekalian escort juga. Sekalian balik ke rumah. Unit ada di belakang. Gitu tadi unit yang Hyundai kayaknya dia udah di depan. Ini gua nunggu unit yang kedua ya, unit yang Grand Max-nya ada di belakang. Sudah dekat. Mana ini udah deket ya, udah di belakang ya. Ya sudah di belakang untuk unit yang kedua. Oke. Oke, unit sudah di belakang. Ayo. Dia tahan dulu. Oke, ini gua bawa unit yang Grand Max ya, yang unit tadi udah di depan. Karena soalnya share live-nya ada di ininya. Oke, iya. Barbar juga ya bawa mesin Fraktur. Dia tahan dulu, terima kasih. Yes. Oh, ini mau sampai mana escortnya? Soalnya di Majenang ada 2 anak yang standby. Ada 2 anak di Majenang. Satu di depan, ada kayak ada Bawa Hyundai. Balik nawar yang Sumringah. Kebetulan ini unit ini udah dapet, udah nyampe Tasik. Jadi yaudah langsung kita gaskan saja main balik. Ditahan dulu di kiri, terima kasih. Oh, ini juga Sirinenya mati ya, karena pasien fraktur ya. Oke. Iya, cuma Sirine ininya doang. Ini gua menggigil ya. Aduh, lagi dingin ya. Unit Hedon juga ini tergantinya. Tak kalah sama yang tadi Sumringah. Tahan dulu, dia kiri bangun. Di sini tahan di kiri, ada Pasien di belakang, Pak. Terima kasih. Tuh ada unit lagi. Hai. Ini sehari
kiri Pak, terima kasih. Langsung kiri Pak, terima kasih. Barbar juga. Dia dulu, tadi depannya nanti jarak pandang juga ya. Kalau di depan nah licin, kalau di belakangnya kan tinggal ngikutin doang ya. Iya gitu. Langsung mana berdiri Pak, mohon izin Pak. Mau hujan lagi tuh. Tahan dulu Pak, sebentar Pak, mohon izin nih, tahan dulu sebentar Pak, yang mau cari respon Pak, terima kasih. Mohon izin nih, tahan nih Pak, mau cari respon Pak, terima kasih. Jangan ketemu ya tadi terima kasih. Fraktur ya, jadi gua bisa ekspor malam-malam ya, bikin konten. Langsung ke dulu, tahun ini boleh dulu, mohon izin Bapak, terima kasih. Tahan dulu Pak, ditahan dulu Pak, mohon izin Pak, atur nuhun. Kayak tidak bisa. Nah, jadi kanan kita tidak. Langsung kali ini kada lampu tambah foto. Kamera dulu Pak, terima kasih. Jangan dulu Pak.
konvoy, nggak tahu ya. Intinya dia nggak konvoy. Oke, intinya dia nggak konvoy. Oke lah. Ditahan dulu Pak, mau di sini, tahan dulu Pak, ditahan dulu. Terima kasih. Cuman kagak jadi escort yang ini, karena tadi ada alak-alantas ya, langsung ke TKP dia. Jadi ada masuk perempuan tadi ya, yang tadi. Ini sumringah. Ini tisu sumringah. Terima kasih. Mantap juga, dia punya Sirine Setan juga. Unit barbar ini. Kayaknya ini terima kasih.
izin pak, mohon izin pak. Alonnya keluar berbondong kuat. Ya beginilah. Gara-gara kehujanan, efek kehujanan, jadi udah nggak kuat lagi ini si Arjuna aku. Tangan kredo, kalau di sini terima kasih. Aduh, jangan lagi ini. Ayo berangkat karena di Wanarja, sekarang kejadian di Cikuku. Dulu dikirim mohon izin pak, terima kasih. Terima kasih pak. Langsung mau kirim lah, langsung mau kirim lah, terima kasih pak. Aduh, unit udah nempel di belakang. Malu kali. Malam-malam itu saya tuh jarak pandang gua gimana lah. Kalau pandang dia, paling sendiri. Jangan lama dia kuat. Masih juga mau sana lagi ini. Lampu kuning ya. Ya soalnya lampu kuningnya udah di
Hah? Oh iya, aduh Hyundai kan si harap tadi. Iya, ada Grand Max iya. Grand Max. Oke. Kita mau bang, ini ada waktu. Ada Iqbal, anggota IEA juga ya. Hujan lagi, astagfirullahaladzim. Kali-kali pakai Hino. Perubahan Allah hujan lagi. Ini posisi soalnya masih macet ya, gua nggak berani masang apa namanya ini ya. Soalnya gua nggak berani masang pistol ya. Tuh, dan lagi. Halo, di kedua, mau juga. Nomor suun. Saya masih macet, gua nggak berani nutup pistol ya. Karena pandangnya angel ini saja. Oh begitulah ya. Mantap, alhamdulillah ini udah nggak hujan lagi deh, macet aja. Lanjut. Mana berkali pasang bola satu mana pak? Emosi telepon gawat taruh pak, gawat taruh pak. Dah portalan ini mah. Gimana?
Oke. Oke ya, lanjut lagi kita ya. Barusan cuma ngecek pasien doang ya. Sok tuan rumah di Baranayun. Oke, cuma ngecek pasien doang katanya barusan. Lanjut lagi kita. Cek 1 2 3. Ayo gas gas gas. Lanjut Mas Bro. Oke, siap bongkar untuk di jalur rumah jenangnya ya. Ini sudah di. Oh, kosong kalah di tengahnya Pak, yang mau JCS semua, yang mau JCS semua di lokasi. Tadi bawa unit Sirine Setan, sekarang bawa yang Hyundai ya. Aduh, barbar kali. Mana aja mana kali mana bikin mana bikin yang menjadi lesan pasien gawat darurat. Aduh, biar udah lanjut malah hujan lagi. Ini gimana ya? Gimana ya? Gimana ya? Gimana ya? Aduh, Putraa motovlog kehujanan. Ini gimana? Terimakasih Pak, matur suwun. Jangan barbar ya, cukup santuy aja. Ingat barbar kita harus tetap santuy. Nggak boleh barbar kita arogan, nggak barbar. Bahaya ya, bahaya. Masih belum sempat latihan juga ya. Jangan barbar dulu. Polisi juga dia bisa tindak barbar ya, karena latihan yang lama ya. Mabaskan saja, yuk kita antarkan saja ini unitnya. Baru kali ini gua malam-malam bawa unit barbar gini ya, jarang-jarang dong. Biasanya siang terus ya, bakalan kesiangan sekarang malam. Aduh, semoga aja lah gabut aja. Menuju di tahun iklan rumah. Terima kasih.
Bar, hati-hati. Ternyata barbar ya. Aduh. Aduh mama Hyundai-nya barbar ternyata. Kejepolo juga udah terasa kuaya. Oke, dapat 1-3. Cuma nggak hujan aja. Makin mau lagi jalan. Kamu udah ganti lagi rollernya ya pakai yang ori. Untuk tarikan lumayan ya, lumayan ya. Lumayan berisi dan bertenaga. Aduh, baik aja. Pak, ini berkecepatan tinggi Pak, hati-hati Pak. Menurut saya Pak, berkecepatan tinggi Pak, ini unit barbar Pak, hati-hati Pak, terima kasih. Aduh. Langsung pada kiri Pak, Mohon izin Pak, di kiri Pak, berkecepatan tinggi Pak, barbar sekali ini Pak, aduh. Hati-hati. Mana pikir Pak di tahun ini Pak? Ini berkecepatan tinggi Pak, gawat darurat Pak yang menjadi respon.